ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasisu mayamgi nungainabagidamak manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming hikap tengkap wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amataga mari najati ai bana wakana sagatjaraga tabiriba singi ngak pothanabagidamakta semjabu wari ni haujik mayamda khudol tamjari manipuri horror story hikap tengkap ayuki yenkong ahanbani thonglendo yumdagi parap thol'i namda potchai mayam amasu yomlaba nambu amasu yali asomna thonglen hobe laklaga turel leirai da kumtharakle turel torban gi leirai do taibang kanasu chek muk lautri kaujing haro ki khonjal amati hangoina gu khongpugi khonjal natana kana ki khonjal tadri matam madu ta thonglendo isingda laiktumba mathadaraga he ima irai leima nasana ima bu hawduk charibani masi haraga isingado makhutna kallaga mamai ta thokle masidagi leirai adudagi asom leirai phawba yognanaba sariba urok thongado lali asomna lalakpada toyelgi ising aduda nga sabagi makhol churuk lawba makhol takhi asomna urok thongado asom lalakpana asom wangbodu jori masidagi mahak parap amuk turel leirai aduda kakhalakle mahakna leirai mathak jorokpada thapna phingok setpa kanagumba ama magi maikai tamna lakpu ui maduda thonglenna hi kanano asti nungalamdai kanghogi lai khudinaba loiduna halakliba jala karamno amam angan sinarakpasi laitin jamna thingnai haibani ai swagi mongsong asida sathuptuna ngaktang bu leirage asomna khallaga thonglen do mongsong amata sathuptuna leikrei masidagi hawik thonglen na ukhiba phingok setpa adusu sap lepkrei aduga hankiga tawi masidagi amuk thonglen na lutliba mongsong adu tamna moli amuk laklei tawriba matawdu da thonglen sam chap jungi thabaki mihungi khongjel kankhalaktuna dang chong'i asomna leiringai thonglena hai asidi itaw nongthomba natrane manine aidi kaya da kiruraba hare phai ma soina ki hendaba yadi asomna khallaga mahak thorang tawduna leiri masidagi nongthombana manak hek jorokpaga hai haiduna mongsong adu dagi chongthor'i maduda nongthonbado kanna lauduna khangi aduga mane yemlakpa thanga masallaga chongsillakke tawi maduda thonglena hai aini nangbo asi haiduna lauki maduda nongthombana hai itaw nang wereko is aidi mihunsi a yokre yingune se kala kase thak niklibasi yingune hera itaw aisu parap lakpada itaw na phaijomu kariu lakpaduda laingok thu e haidana mongsong sida thuplam libasini fare aisu khangida itaw su kire haiba asomna hainaraga thonglen amati nongthombado punna kasarpon terapur tamna sakhi makhoina salibasiki maramdi thonglen do masagi anaba amagi yengba satlibani anaba adudi mahak luhongba chahi taruk surba phawpa masa amata uba phangtabadagi amaiba yengbada kasarpon terapur da chatlaga amaiba amata layenglabadi nangi nungaitaba se kokani haiduna hairakpadagi thonglendo kasarpon terapur tamna lakhibani adubu mahakti lambi khangdi haiduna magi mataw nongthomba bu hauduna satlibani nongthonbadi magi mamadu kasar ningolni aduna kasarda adumak marakta chatpanina lambi khangi asum number anido asum lakpana makoina yauningliba mafam madu yauduna sagol gari amada kakhatle masidagi sagol gari ado thauba hori sagol gari ado kasardagi pot hondok honjin tauba gari ni maduda thonglen amati nongthombana ngarang laktuna makhoi kasar phawpuda yaujage haiduna hainaramlabani
ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯖꯨꯔ ꯔꯍꯃꯠ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯆꯥ ꯔꯍꯃꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯖꯨꯔ ꯔꯍꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯆꯥ ꯔꯍꯃꯠ, ꯆꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯁꯥ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯧ ꯍꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯧ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯖꯨꯔ ꯔꯍꯃꯠꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨ ꯆꯆꯥ, ꯀꯁꯥꯔꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯁꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯕꯗ ꯃꯃꯜꯒꯥꯁꯦ ꯂꯥꯛꯊꯨꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯊꯛ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯩ꯫ ꯆꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯆꯥꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯩ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ, ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ, ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ? ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯆꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯗꯒꯦ? ꯐꯥꯒꯤꯖꯨꯒ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯨꯔꯨ ꯕꯨꯔꯤꯔꯨ ꯂꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯑꯗꯨ ꯆꯆꯥ, ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯩꯇꯅꯤ? ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅꯦ, ꯄꯥꯕꯅꯦ, ꯏꯆꯧ ꯃꯔꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯁꯥꯔ ꯌꯧꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨ ꯅꯞꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯥꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯆꯆꯥ, ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯒꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯏꯄꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, ꯇꯥꯗ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯧ, ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯜꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯞꯂꯤꯕ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯏꯗꯅꯁꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯄꯜꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯃꯣꯔꯥ ꯄꯨꯖꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗꯁꯦ꯫ ꯆꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ, ꯋꯥꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯗꯦ, ꯃꯍꯩ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥ ꯂꯥꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯄꯜꯅ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯀꯟꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯅ ꯀꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯅꯁꯦ꯫ ꯆꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯗꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯍꯤ 72 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯃꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯆꯆꯥ,
ꯆꯥꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯝ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤꯍꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯥꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯇꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯇꯜꯂꯁꯨ ꯇꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯆꯥ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯆꯥ ꯑꯩ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯅꯦ ꯆꯥꯆꯥꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔꯕꯣꯟ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯤ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯈꯔ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛꯇꯣ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯂꯒ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯌꯣꯝꯕ ꯃꯌꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯎꯠꯄ ꯁꯨꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯌꯧꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛꯅꯤꯅꯦ ꯑꯀꯨꯔꯊꯦꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯃꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌా ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯨꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ नुमित्तुगी अहिंग सोमद थोंगलेंदो अमाइबा अकुरथेकना पिरकपा मयोमदो मागी नुपी तामनागा पुन्ना हांगदोक्तुना यिंगमिनै मयोम अदुता संप्रा अमा हैक्रू अमा अदुगा करिनो खंगदपा अंगौपा पोसक अमा अमदी उसान मनम नंपा लदु अमा अमदी फौ कबो खरा थंबाल मना अमा अदुगा करिनो खंगदबा हैनौ मना मानबा उना अमागा पुन्ना पोलम तरेत योमलमी मधु पुनमक थोंगलेंगी नुपीना सिंगनबा अमत यावदना चाबा हौरई अदुपु अंगकपनी चंप्रा अदुसु सिनखिरी हैक्रू अदुसु कनखिरी
punamak ahaw athum ngakta oina sabada mahau phangki asumna tamnana yamna hawna pochai singado sakhi asum tawna ahing adu mahaukhri mathangi nongan bata thonglen do magi mataw nong thonbagi manakta lakhi aduga wari utai kaya sanakhi aduga ngarangi pot mayo maduta yawramba singadusu tamki asumna wari sanarakpata thonglenna ita adu hayeng ayukse chacha hajur ramal hoida ngahakta chalusi aduga mana haiba amai badugi lefamdo hangminarusi itaw adunabu kari karadorino hangunuda maiba ama oiba haibase hekta irai laina oibi yaba natini lewa mantra mayam ama paraga oigadoribanine hoine itaw ado honaba tabani ado nang talasu aidi tamdaba yadi ado itaw aina maiba oira kandadi nange layeng bagi sendiba yamna sawna lawni koidi asumna haram laga thonglendo nuk tuna chatkri matam aduda nongthonbana khali aisu amaiba tamgadoribani adubu thonglena tamdringai aina hana tamdaba yadi adudi ai ngasai chasana hairakhiba kobru singgi napomda lei hariba amaiba langai thengi manakta chattaba yadri asumna khallaga nongthonbado yangoi sagol thauduna kobru tamna lakli numittugi nungthinda nongthombado kobru singkhong yori adubu kanasu leibadi udi masidiki mahakna akoiba aduda asum sagol thauduna yengakpada makhoi miyoi khara samyanduna chatlibadu ubadagi manakta sagol thaujillaga mahasoi mayam karigumba amata hangjagi haiduna sagol ado khamlaga hangi maruda miyoi singaduna kari urabano haina hangi maduda nongthonbana masigi kobru chingsa ngasida amaiba lamngan then khopa nupa ama leibra leiradi magi lephumdu amukta takuyuba asi haina hangki maruda miyoi singaduna lambi ama makhut thilli aduga haidi masigi lambi sida adum chatlo aduga achouba hainok pambi ama leibani hainok pambi adugi oi thangba lambida asum chatlo aduga singthak kaba yaba lambi ama thingnagani aduda asum karo aduga yum ama leiramgani madu amaiba lamngan thengi yumne asumna taklamlaga makhoi miyoi singado satkhri madudagi nongthonbasu magi sagol ado thauduna miyoi singaduna talakliba mafam adu tamna asum lakpada hainok pambi haibado thingnari masidagi hainok pambi adugi oi thangba lambi aduda sagol ado asum thorakpada jingkhong kaba yaba lambido amuk thingnari masidagi mahak jingthak aduda kakhalakli matamdo numidang wairam oireklabani matam aduda amaiba lamngan themdo numidang wairamgi lai khoyamnaba sem saba tawduna leirami maruda nongthonbana sagol ado mafam amada khamlamlaga amaiba lamngan themgi manakta sangsilli aduga oja ai khurumjari haiduna khurumi maduda amaiba lamngan themna aibungodi kana kari mafam sida laklibano haiduna hanglai maruda nongthonbana oja aigi ming nongthonba kaujai ai ojada leiwa mantra tamjage haiduna laklibani ojana aibu thaujanbiuko asumna nongthonbana hairakpa aduda amaiba lamngan themna adu nangna amaiba tamninglibadi karigino ha asumna hanglakpada nongthonbana oja awa ana tarba mi singbu kanbigi haidana tamjaninglibani oja nongthonbagi wadu tabada amaiba lamngan themna fare fare adudi ngasigidi hallo hayeng ayuk numitna tarang tholokpa matamda lau aduga lai ama khoirumjaraga amaiba tamba hausiko hoi fare oja adudi nanaya muk jawjaragi asomna hairamaga nongthonbado mayum lomda amuk hankhri maduda amaiba lamngan themna khalli masigi nupa masasi mabuk luba mida oina tawgadori karamno fare mangonda lewa arubadi tamthukpa yadredana asumna khallaga magi nungdang wairamgi lai khoiramnanaba sem sabado makha chathakri asumna matam adu hokri nimittugi ahingda thonglena khalli aina amaiba oirava kanda aigi taw nongthonbase amuktang khanghangi mana amaibase kari kanaba haidana hik haise amaibagi kanabadu utke khanganidana asumna khallaga wakhal nungaina tumli
सोमदसु अदुमंगाई नोंथोनबदो वखल मवन मवन खली अइना मंगोंदगी हाना तमलबनिना अइना हाना हाइबे हेलगनी अदुगा माना ngahanoi aina koijaba nupibu kainahankhibani aina ithanta chatpa nuaiti haidana maga thabal chatlubadagi aina koijariba nupi ado mabu urubadagi pamkhidana ngaukhidana mangonda ngauduna aibu thaduk lamlaga magi manakta chatkhibani makhoi ani luhonglaba matung nungan bada aigi inakta thonglena laklaga hairamkhibani itaw nungonda wafam amata sengdokki ngahanwai aikhoi anina thabal chatpada aina amaiba ama tanaraga aigi khutchida lewa ama solaga nangna pamjariba nupi adugi makhut paiduna thabal chongminau adudagi nupi do nangonda adum ngaurodabani hairakpadagi aina maibaduna hairakpa takpirakpa mantra do khutta solaga pairubada itaw nangi nupi do oirami ai yahanbada khangdi kona nangna thabal lurga hairakpadagi khangbani taw hairakkhibani ko hoi magi marande lekti masu khangdabadagi tawribani adubu ai mabudi akiya khang kharadi sodana pigani asumna khallaga nongthonbado tumkhri numittugi nonganbada thonglendo ayuk nganta hauduna hajur rahmat ki manakta chanaba sem sakhri somda nongthonbasu ayuk nganta hauduna kaubru singsang napomda leiba amaiba lamgan thengi manakta lakhi somda thonglendo chacha hajur rahmat ki mayum jawri matamadu da chacha rahmat to masa nuaiti haiduna naduna leirami maduda thonglena chacha kiyam kan ngamdabano haina hangi maduda chacha rahmat na yamna kan ngamdabadi na teda haina khumi aduga kari marum ki laklibano haina su hangi maduda thonglena chacha na amaiba ma ada arapada lei haibado karama mafamda leibano haibiro asi haina hairam maduda chacha rahmatna hai adudi ngahan nongthonbada hai khradai ne mara nangonda hai ga nyaidana hai khibani hai dabro wadu tabada thonglena chacha hai dina ngarang soiga thinari bani akasu harakti asi haina khummi maduda chacha rahmatna fare ai haige ma kawbo ramasu yai kawbrugi singsang na pomda chatlo aduga awang mai kaida lambi ama leibani hai lambi aduda sum chatlaga haino pambi ama leibani hai hai aduga haino pambi adugi hoi thangba lambi aduda chatlaga singthak ka ba yaba lambi ama leibani hai lambi duda karaga yum ama leiramgani hairi yum aduda amaiba lamai thendo sodina leiramgani hairi ne asumna taklakpadagi thonglena chacha gi sagol ani leiribase amata waijagi khongna kabu tana chatlabadi oiraroi asi haibadagi chacha rahmatna hoida wairu so haiduna sagol lama pirakli masidagi thonglendo kabu singsang tamna lakli mahangna kabu singsang jorokpata thapna nongthonbado sagol thorokpa ui maduda thonglena magi sagol ladu khamlaga mongsong amata thuplaga mapan thokpa sarga lei adubu nongthonbadi raga yamna nungaina magi sagol lado yangna adumak thokhrei masidagi thonglena mongsong adudagi thoroklaga masu magi sagol adu thauraga haujik nongthonbana sagol thaurakpa lambi adomda mahaksu thaurakli asomna thaurokpada haino pambiado thengnari masidagi amu oiromda theklaga asum lakpada singi lambi amadagi nupa ahan ama kumtharakpada ukhi madu ubada thonglena yamna singnana mama karigumba amata hangjageba haina khamki maruda ahan nadura kari werabanu ibungo haina hangi maduda thonglena mafam maswaida amaiba langan then koba amaiba ama leibatu tabibra haina hangi maruda ahan naduna kari nangna mabu thiribadi haina hangi maruda thonglena khangli maga thinariba ahan ase amaiba langan themni haiba mahakna khangkhrei masidagi thonglena oza aigi ming thonglen kaujai ai ojada mahai tamjage haidana lakcharibani ojana chanbiduna aibu amaiba ama ojabada matik sana mai pakna mayanggi seba tawba ngamnaba lewa mantra do tambi oja asi hairaga thonglena amaiba langan thenda khoirumjarami maruda amaiba langan themna hairi phare nupa macha ai hojik thabak ama chatke haiduna thurukpani aduna nungaitre hore nungthin nungdang wairamdo
aduda lao aduga lewa tamba yananaba amaibu warinaba wasak laurasi aduga hayengdagi tamba horasiko asom na hayamlaga amaiba lamgan themdo satkhrai masidagi thonglenna mayumda amuk chatluraga amuk mafam masida laklagadi yamna thinglani amadi numit takhibana hanbasu yai aduna yumda handabida swaida leirage khaduna thonglendo magi sagolado thauduna kawrugi singsangi akoibada chattuna mafam adugi phajaba sing yengduna leithokle asomna leirakpana numitsu leitharakle maduda thonglena numitsu leitharakle haiduna amaiba lamgan themgi manakta lakle matamaduda amaiba lamgan themna thonglende yingdaga nangdi yumda handrabra haiduna hangli maduda thonglena hoi oza haiduna khumi masidagi amaiba lamgan themna fare fare adudi wasak laurasi asi haiduna lai khoremnaba sem sarakli asomna sem sarakpada numidang wairam oirakli masidagi lai khoremba su hauri asomna thonglendo wasak lawba loraduna mayumda hananaba sem sarakli maduda thonglena oza mahai tambadi karam kandagi lakchau haibnu haina hangi maduda amaiba lamgan themna hayengayu angan bada lau nangi sahi lenga wegadaba nupa amasu lakani aduga punna tamsiko maduda thonglena yamna singnana amaiba lamgan thenda onsillaga oza nupa adugi mamingdu nongthonba kowbra haina hangli maduda amaiba lamgan themna kawi kawi haiduna khumi masidagi thonglendo o hairaga tumina leikhi masidagi laigi thoram pungloi loraduna amaiba lamgan themna thonglenda hairi aibungo ngasigidi hallo hayengayuk phajana iruja maithajaraga laoko hallo hallo asomna hairakpadagi thonglensu hoi haiduna amaiba lamgan thenbu khurumjaram laga mayum lomda halaklei maduda amaiba lamgan themna khalli karmno masisu araibu wadadorina adubu masimati pukning changadaba mali phare yenglaba haiduni ngarang laamba nupa macha adugi mamingdu hojik laiba nupa macha si khangbagum tawi makhoi yani kisi yignabu woriba jatla khangre yenglaba haiduni asomna khallaga mahaksu magi sadya sanglakpagi lai khoiramba matam yawurduna lai khoiramnaba sem sakhri asumna numittu hokiduna mathangi nongan bato tholen amati nongthomba makhoi arina wana ngaikhi asumna tabi marup singnasu wari asigi makha tarakpa saruk ato hayeng phawbudang thonglen amati nongthonbana hayeng ngaibugum ngaiminarasi makhoi anina nongalaga amaiba lamgan themdagi kari kari mahai tamkhiba amadi kaya yamna sathiba amaiba oirakpake haibado mathangi tangkaksingda khangminarasi mayambu aroibada amukana makhal mathel manipur chinina ikoknona khurumjari